Lakini aya agendereire bono, totagete inquiry ekorwe kabisa, ekiagera yaani abanto mbagokagera ribaga bagoto bagotoretera egento gekoorokia ekeene ng'a abanto abwo nkoi nkoibera bare, bamanye kogenda korusia abana chianga. Inki rende obisasi mbagocha very early baragenda chidorm barusie abana chianga kera omwana, riria are bosa obeke eyanga gochia isiko osoe eclass, riria are bosa, ribaga bagochia kobarusia chianga bono, Korwa ekelasi ime ng'a omwana asokigwe arusigwe eyanga, naende mbateba last week ng'a omoofisa oria ochete oo nere orutete risakara inse naende akarichora. Bono we we are yet we are asking inquiry ekorwa kabisa buya, ekiagera intwe buna abagusii, intwe egeneti koibera amatemwa, intwe na abanto abang'aini, na abana baito babeire bagokora amatemu buya naende baeta, nonya nintwe twakorete togaeta buya sana naki ekorera tore abagambi, tore abachumbe. Eki egento eki gekorokwa kioboiberi ng'ai gekorwa gegotebwa ng'a nkere seito, intwe ntokemanyeti, naende totageti gecha oo, naende totagete ko make sure abana baito batigwe buya, bakore amatemu atigarete, ba invigilation ekorwa koreng'ana na amachiko, ayio aro nabo tokoyanchera. Lakini eye kebagokora bono kerokio, kerokio bono giachire beyond, ege batagete gotworokia ng'a nonye mbagambi ntoiyo, we are there goika tobe oo to to make sure amang'ana ayio abwatigwe naende aikeigwe, ekerengo keria kera oyomo araisaneke. Inche buna omowakili igo nkobaboria, abalimu baria baito more ase examination centres, kamoranche mogende moripotie incidents chia abana baito bachoborwa gose batema gochoborwa, egekogera eoffense nere Kenya igaa iga ekorokwa indecent assault, monto tagwenereti gotabataba gose gokuna omobere bw'omonto. Abanto abwo ebinto biaborire bagokora bakoenda korigia abana baito korwa ase ebirasi bagokora amatemu ng'a babochobore bababuseni gose naki, eki negekoro twagikeire na goteba ng'a igo togoge condemn in the strongest term possible, na intwe buna abarai tochorire korwa oo. Ngokora tore atua yaito toigore inquiry ya parliamentary inquiry ng'a mbiasara ki ebi togokorigwa iga aria gusii. Onye nec baroche ng'a abana baito chianga chiria bakobeka igo chikabwata amachibu, mbagoetie amachiko babaretere abana baito chi uniform bakobeka ekero bagochia gokora amatemu ayio. Obo nobonyinyeru, obo noboriri, naende amang'ana aya Nyasaye nabaroche lakini ngokorani tore.